Sutan Kayu jo anak buah mangamuak di rumah tu ah. Bagagiah lah. Mangamuak manga, Tang? Bagagiah lah. Dalam 2 minggu ko, kalau ndak dilunasi utangnyo, den bunuah laki kau. Jalan kau tu. Eh, urus amak kau lah. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Da, tadi Sutan Kayo nyo kamari, nyo mananyoan pitinyo. Bayia lah utang Uda tu. Apo? Utang? Ndak paralu ka ikuik campua urusan den. Ndak itu doh, Da. Malu awak jo urang kampuang. Malu kecek kau. Anak bujang lu se mangangkang jo duduak di rumah ko liak. Suruahlah nyo pai marantau mancari pitih. Woi, apo namo nu, Suf? Den ka pai marantau, Man. Sus, teh. Marantau? Apo nan cari di rantau? Sasanang ko iduik di kampuang ah. Di rantau tu, ndak sasanang di siko doh. Kok ka batahan juo den iduik di kampuang ko, Diang. Ka model iko juo taruih nyo mah, Man. Kok pai marantau, yo si Amat nian tingga. Yo bukannyo den mambiakan mandeh jo ayah den. Kok ka tingga juo den di siko, Diang. Mandeh tu juo yang ka marasainyo. Deh. Kok kareh tiang, ayo den ndak bisa malarang doh. Nah, sarancaknyo, arunialah jo mandian tu, bia ndak tagamang leo pas ka ang tinggaan. Mak, tagarak di ati indak ka bajalan ka maninggaan kampuang, Mak. Marantau mukasuik Mak? Iyo, Mak. Kok ka batahan juo den di kampuang ko, Mak. Iduik ka model ko juo taruih. Urang managiah utang tu sabanta. Indak ibo waang mancaliak anak nan bapurai siang malam. Siang pai ka sawah urang, malam maadoki apak ang pulo pulang baampok. Yo dek karano den sayang jo amak, makonyo den nio pai marubah iduik den pai marantau, Mak. Untuang kok rancak nasib den di parantauan. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Waalaikumsalam. Baa ko lah sabak bantuak kaduonyo? A nan tajadi? Indak, Mak. Ambo barencana ka pai marantau, Mak. Untuang kok rancak nasib di parantauan. Rancak lah tu. Untuang dapek pangalaman nan paguno. Daripado iduik di kampuang, hanyo manyanda sajo ka urang tuo. Tapi kok si Yusuf pai marantau, jo sia den lai ka baiyo lai? Usah itu nan Amak risaukan. Ambo pai marantau untuak Amak juo, untuak kaluarga awak, Mak. Tanang sajolah Amak di rumah. Oi, Rosna, mintak den piti lah, den ka pai bagurau ka kadai ah. Pakai den piti yang ado tu lu. Beko pulang den dari kadai den ganti sadolah liak. Piti tu bana yang ndak ado lai, Da. Amuah se den maminjamannyo, tapi utang awak lah banyak bana. Dek utang jo nan kau sabuik lai kalera. Beko den bayia utang tu sadolahnyo. Anak laki-laki kau kok ka pai bajalan nyo sumbarangnyo. Nyo ka lah gadang mah. Ma kau simpan piti tu? Sup, elok-elok di rantau urang yo, Nak. Iko ado saketek dari Amak. Ka ganti jimaik di badan Waang. Bamanfaat handaknyo. Doakan Yusuf yo, Mak. Untuang salamaik di jalan. Tabangkik patang tarandam. Pandai-pandai ang di rantau urang. Dima bumi dipijak, di sinan langik dijunjuang. Jan banyak cacek jo caci. Nan limo wakatu jan sampai lupo. Pailah. 9 bulan 10 hari, mandeh manganduang badan diri. Sakik jo sanang mandeh tangguangkan, Nak. Arok dek anak balahan diri. Ampun baribu kali ampun, ampunkan denai sanak sudaro. Arok dek anak balahan diri. Ros, aden ka pai bagurau mintak den pitih ah. Indak ado pitih yang ka diagiah tu lai doh, Da. Si Yusuf di rantau urang tu antah baa nasibnyo kini. Antah lai makan, antah indak. Uda di siko pitih ka pitih juo nan takana. Ka lapau baliak, ka lapau baliak. Indak ado lah karajo Uda salain bapalanta tu. Kecek Uda ka salasai iduik jo caro baampok tu sajo. Aden lo nan agak-agakan kanciang. Kalau ndak namuah kau magiah pitih ka den, ndak anti, bia den pai di rumah ko, tingga kau surang diri. Usahlah itu pulo yang Uda palanggaan. Si Yusuf lah pai marantau. Kini Uda ka pai pulo dari rumah ko. Kama den ka mangadu lai, Da? Oi, mangadu kau ka dunsanak kau tu ah. Mulai hari ko ah, aram den mainjak kaki den di rumah ko ah. Da. Usah kau larang den. Uda. Banyak, Da. Pai, Diak. Mama, Puti. Manyuci, Mak. Nah, banyak cucian tu. Iyo, hari dek lai rancak, Mak. Nah, iyo. Tolong! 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 Tolong, Da! Tolong! Da, tolong, Da! Lai inyak, lai inyak. Basidik, Mak, basidik, Mak. Baolah ka rumah, bali ubek tibo rumah. Iyo, iyo, Mak, iyo, Mak. Dari ma, Cu? Ambo dari kampuang, Nyiak. Apo nan tajadi? Baa dek sampai bantuak iko? Ambo ka pai marantau. Tibo di tangah jalan, barang ambo dirampok dek urang, Nyiak. Caliaklah ni, anak lah bajalan, bini batinggaan, karajo bampok jo di lapau, dak tahu diuntuang. Iyo, dak tahu diuntuang. Karma balaku kini, raso lah isuak. Ha, ang lai. Pi, Bang. Ha. Sampai kali, eh? Sampai, sampai. Oke. Siap. Ah, iyo itu. Aden ka aden tu sampai den kisau. Main pandia, main jo. Eh, kisau, kau main jo. Bia minta pitih ka bini ang. Ah, capek baliak. Nanti anak siko. Kanciang diang. Nyiak, Tuan, alah tu, istirahatlah dulu. Nasi alah tibo. Ndak kama ka dicari, rancak dek lupo, elok dek laku. Dulu, Sek. Ya, Sek. Dulu, Sek. Ya. Ya. Tambah minum, Da. Iyo, Dian. Nak kanduang ai dima, dimanyo. Anak den narok ka pamenan. Hilang jo apo ka diganti. Nak kanduang ai dima, dimanyo. Alah, lah pulang kau dari sawah? Alah, Ni. Anak kau si Yusuf baa kabanyo? Ado nyo magiah kaba ka ranggeknyo di kampuang? Alun lai, Ni. Nyo baru saminggu ko baru bajalan. Alun talakik nyo mungkin magiah kaba lai doh. Si Rahman kapatang magiah kaba, kalau nyo lah sukses di rantau urang, saminggu lai nyo ka pulang, alah tabangkik batang tarandam. Oh, iyolah, Ni. Ambo bajalan pulang dulu lah, patang lo ari. Iyolah, Ro. Yusuf, hakikat baraja silek nan sabananyo hanyo untuak mambela diri, bukan untuak mancari lawan. Lawan indak dicari, basuo pantang diilak. Yusuf, barajalah mandewasakan diri. Pola pikia. Silek bukan untuak bacakak. Paham, Sup? Alhamdulillah, kito lai barasaki, Sup, dari hasil ladang kito. Waang kok paralu pitih. Tarimo, Sup. Tarimo, Sup. Iko rasaki waang ko, Sup. Makasih, Nyiak. Yo, samo-samo. Yo, minum, Sup. Nyiak. Yo. Bu, Bu. Iyo. Lai tau Ibu Jinyiak kayo nan tingga di ujuang kampuang ko? Nan di ujuang kampuang tu? Iyo. Iyo. Alah lamo nyo ambo anak bujang ka rumahnyo, Bu. Onde. Ndak takana dek nyo maso bacucu gadih tu. Sabana tu? Heeh. Antah apolah kajadian di rumah tu kini tu. Onde. Gulo satangah, Ni. Ah, jadi, Ni. Kasih ya, Ni. Iya. Elok-elok ya, Da. Eh, palasik. Pisau. Tak duo jalan di bawah daun pisang. Marasai iduik ang. Eh, Langkisau. Utang ang jan diambiak lalu. Assalamualaikum. Teh manih basariang lah, Cik, ni. Ma ado teh manih di siko, nan ado teh kalek no. Kalau baitu, aia putiah sajo lah, Ni. Iya, iya, iya. Iya, perai namo tu, Jang. Woi, ang kalau ka duduak ka ambo kasiak si di lapau ko, bamodal ang saketek, nan perai tu ah, aia sawah tu minum ah. Ndak baa doh, Ni, ambo baliak sajo lah dulu. Oi, kama lai? Ai, alai, ka marah-marah anak gadih urang di rumah yo. Hei! Apo ko, Da? Waang pandatang di siko, ko bazina di kampuang den. Bazina apo? Oi, Langkisau! Langkisau! Kalua ndak? Oi! Oi! Oi, Langkisau! Kisau! Oi, Langkisau! Langkisau! Malah paja ko. Oi, Langkisau! Bayialah utang ko! Ah, dah paja dia. Oi! Langkisau! Oi, Langkisau! Oi, Langkisau! Bayialah utang lai. Ah, deh, Kayo. Bisuak lah den bayia pitih tu, Kayo, ah. Badan den kurang sehat, ah. Agiahlah den tenggang waktu 2 ari ko, Kayo, ah. Eh, tenggang ka tenggang je. Ko dah kalah madang lai. Kini baru tahu ang, jo sia ang baurusan. Hah? Cabut. Nyiak! Nyiak! Uda Yusuf, Nyiak! Uda Yusuf! Manga Yusuf? Uda Yusuf, Nyiak! Manga Yusuf, manga? Uda Yusuf, Nyiak! Manga Yusuf, manga, Nyiak? Nyiak! Capek, Nyiak! Capek, Nyiak! Nyiak, capek, Nyiak! Maaf dunsanak kasadonyo, bukan mukasuik denai manyakiti. Denai hanyo mambela diri. Puti, ambo banyak bautang budi samo Puti jo Inyiak Kayo. Antah jo apo ka Denai baleh. Usah jadi pangana dek Uda. Kami ikhlas manolong Uda. Untuang-untuang jadi tabungan di akhirat nanti, Da. Mudah-mudahan, di ma pun Uda barado, Uda salalu dalam kaadaan siyaik. Indak kami tahu di ma kabaradaannyo. Bukan pakaro kilometer nan manjauahan kito, Diak. Adiak harus picayo, doa adolah paluak paliang arek nan mandakekan kito. Intan bakarang, nan indah nan baharago, di luanyo kareh jo kuaik, budi baiak sarato tabah. Tolong diingek pangunci kaji salamo ko. Padi samakin barisi, samakin marunduak. Dima bumi dipijak, di situ langik dijunjuang. Ambo pai dulu, Nyiak. Mak, ambo ka baan bawasan jo ambo di rantau urang sehat sajo, Mak. Ambo minta doa jo rila supayo ambo salamaik di rantau urang. Ambo alun bisa pulang lai, Mak. Alun cukuik rasonyo untuak iduik di kampuang. Amak saba andaknyo manunggu denai pulang. Untuang kok tabangkik batang tarandam. Karatau madang di ulu, babuah babungo balun. Ka rantau bujang daulu, di kampuang baguno balun. Salam hormat, Yusuf.